Wa do, wa la, wa vbe rhie ọkpọkan. Vbene uwẹ deba yan, do vba ma ọ vbe ma ọ do avbe. Wa kẹ ruẹ. De ne ọ mẹ miẹn vbe agbọn, de ne mẹ ma. Ẹ gu vbe tama ruẹn, I ma rre nuẹn, u miẹn wan, ruẹ wan. Ai rae. Ọ wẹ rae. Wẹ ya tama mwẹ wẹ, ẹ bẹkẹ wi fi ga ẹre, ọ ma gba ẹre, mẹ i wa rre na, I na wa rriọ. Ọ da wẹ yi. Shege. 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 Driver. Dọmọ sir. Ẹ sir. Chi. U kele kie ọkhan ni vberriọ. U wa kie ọre. Ghe, wa khian kie ọkhan ni vberriọ. U wa mu ẹn wa wẹ. I ho ne ukhuo ọvbokhan wẹ fua. Ah, silver and gold ọre uwẹ ya. Ne imẹ ke gualọ, mẹ ma miẹn. Gualọ wa miẹn. Agba. N tama wẹ, I khian rrie ore nian. I te lele egbe ko ere, ẹgodo vbe owa na. I gha do vba wẹ kun ẹhẹn wa bọ. Wa. Esi ni ma na khin o, ọmọ na mọ se, he, he. Do yọ wa vbe la emwa na ban. Owẹ ne ọ ya khian lọ compound na, ya khian emwi ne ọ ya kpa. Shut up your mouth! Yes, sir. Ọmọ na mọ se, ẹ o, Sabato, te uwa ho ne uwa khuọnnọ ọmwa kọn viọ ye ọmwa ta tobọ a. Obọ kan rẹn vbe egbe imẹ, eke mẹ rre obọ kan wẹ re. Emwa nọ a, efẹn nọ a, ọ emwa nọ a. Will you shut up? Ọ wẹ ko ye church. E church ni ka wa yo, ọ na gha Sẹta ye lala, erha ẹre ghi fiya, iran ma rre do nọ ẹmwẹ, ẹne la hẹ ọnii rre. Uwu ghi mu ẹn ghe dian, u na vbe mu ẹn ghe dian, ọ na wẹ kuọ. Vbene ọ da so, ọghọga, this your girl na, wow. Wa, wa gu ẹre koko ọfẹn gbe ya fẹfẹ. Eba eke ni kita la wẹ emwi ọkhọ na ya họ. Ni u dugbe dodo vbe kemẹ ẹdẹgbe. U rhie 10,000 naira mẹ. Ego dọ ru wẹ ya. Te guẹ ye ọviẹn họn, Osasu ye West, Chọngbole ghi ẹre uwa, Osagbẹmwẹ zẹ ne ovbi ẹgbẹ ka, Akugbe Osagiẹdẹ, gẹrẹgẹ, Moonlight Audio and Video Production vbe nọmba 9 kevbe nọmba 11 Ẹkẹwan Road, kevbe Bambi Multimedia vbe 146 New Lagos Road. Ghe mẹ ne wa rre evbare, u bẹghe mẹ wo. Mẹ rre egbe mẹ wo vbenian na. Produced and directed by Osasu Yiwẹ. E breakfast wẹ already nẹ? Ẹ hia kẹ mwẹ ya ẹre nian. Rhunmwuda wa mwẹ special meeting yẹn wa do wẹ na fi o isin na. Ẹ kẹ. Erriọ meeting wa urgent nẹ, iran na kẹ wẹ ya rrie evba ya. Wa do urgent, my dear. But zẹ vbene ọ wan ne ọ yan ẹse mu, wẹ mwẹ every right ne u ya shift meeting. Or save any late. My dear, you are right. Ote wa keke yo. Sokpan zẹ vbene ọ wan ne ọ yan ẹse mu na ni. Tọ keke ne mẹ vbe show good example ne emwa ne mẹ ya mu na, iran gha lele. Isi mu na ni. Ẹ khian kẹ wẹ ya ẹre nian. Ẹ o, my dear, kẹ wẹ ya ẹre mọ. Te wa isi o. Ya rre ya mẹ evba ẹre. Azẹ. Iyo Osanobua. Ẹn? Erriọ vbe miẹn ọmwa. Ọmwa ma vbe mu okpia ni, ẹ i re egbe ma vbe sẹ. Ọ na wa fo wa ru ẹbu vberriọ ni. Heu, Bojala. Sorry. Emwi ne ọ sunu. Eh? I ye tita ọghomwẹ. I ye tita ọghomwẹ, okpia ni ru mwẹ egbe. I ye tita, ọ da mwẹ egbe. Tie ikpia ne imẹ yo ma, ni ghe mwẹ gidi. Iran wa tama mwẹ wẹ iran wa ru ẹmwẹ mwẹ. Wẹ nian. Ọkpẹn ne ọ wa disgrace mwẹ eke ne iran ye. Ọ da mwẹ egbe wo ma rre evba. Ne I ta na, wa rẹn wẹ ẹmwata gele ta. Hey, levba sẹ evba, ne ọ i da mwẹ sẹ. Fine bọbọ, ne ọ gu mwẹ guan. Levba sẹ evba, ọ wẹ iran wa vbe zẹ ọmọ ọse. Sia ẹre, emwi hia na wa sunu. Egbe wọ mwẹ. Ẹ o. Ẹ o. Dia nẹ o. Ugbo wẹ ghi rẹn wẹ, ọ fa vbe wa wẹ bu vberriọ ni. Wa bọ wo ni sakpasi a, ọ ke mu efa ni rhuan wẹ. Eh? Eh, una wa. Ẹ mẹ wẹ. Then wẹ gie, wẹ si ogie emwa nana, a te emwa agbọn wa gie. Abo wẹ emwi ku wa ye emwa. Life is free. Lare ya nọ vbe ọta kpa o. Wẹ mudia ye ikẹbikẹ vbe odẹ, wa gu iran ya guan. Eh? Wẹ, ivbi emwi ne iran vbe ru, vbene uwa rre emwa nana secretary work, ọ khan mwẹ, mẹ wa wi obọ vbọ na. Mẹ ghi vbe yo, I ghi yi mu office nọ. Grace, Ubẹk, ọ gha ọnii uwa nọ, uwa fe. De iwinna ne ọ khian gha winna? Ẹki ne u ka do vbe school do, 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 do. Gu mwẹ tama wẹ, my dear, listen. Half bread is better than none. U zẹdẹ miẹn zẹ guagua na, ya cover some space. Ọ ma sẹ wẹ, u zẹdẹ miẹn yeye. Vbe imian khin, ẹ secretary khin. Ẹko wa manage iwinna secretary. Lare o, ya nọ vbe ọta kpa. Ne imẹ ya rẹn wẹ, wẹ ma complain mwẹ boss wẹ dẹ. Eh? Wẹ gu mwẹ na ilugha ẹre na? Hey, Grace baby. Chief Aiwo, okpia ne Osanobua yi vbe ẹdẹ uzọla nọkhua ẹre nọ. He's nice, good, handsome, caring. De emwi a ya ghe? Ẹ o, ah, ah. Mẹ wa ko, ne I wa reserve ẹmwẹ ma ni. Ẹ o, ọ, ma ni, no, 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 no. That man is too good. Ah, shit. Bia ni ma gbe. Too, too good. Ẹsọ. Yeah. Ya yi, ya switch vbe odọ. Gọnọ. Wa do mu mwẹ rọ siria. I pray o. Na u zẹdẹ de my sister. Ẹko wa rọ wẹ vbe odọ. I wa vbe ẹko wa rọ mwẹ vbe odọ. Ọ ghe ẹmwata ne ọ rọ sha, e chief ma, chief is good, chief, ah, no, no. Chief ma. Ẹsọ, emwi ne ọ wa rre mu mwẹ wẹ wa ta nọ. Come on. Wọrọ wọrọ. Gie wa ẹko aro ọrriọ evba ni. Ne ọ wa ẹko, ne ọ wa biẹlẹ ne ọ lọ ye egbe. Wẹ mẹ na, ẹsẹ the plan na. Mẹ lu wọn vbe nọ ku. Jere wẹ, tama mwẹ sẹ rriọ. Wẹ ọ wọn ọmọ wan mwẹ vbe owa. Ẹ, ọta ne ukpo ni hin, ọ wa wọn ọmọ ni ma zẹdẹ kan. Wọn ni gbe ni. Comment rhie vbe rhie vbe rhie, ya ghe ni mu iko ni. Ya zaga wa wa sọ ẹ. Ze nọ guan wẹ, wẹ vbe ma. Ẹ o. Sọ ẹ, wẹ to wan. Ọmọ na bu ẹre ude ne ọ rhie ehọ ba ima ọ. Okiekie nọ, ne ọ ya rẹn emwi ne ọ ya kọn. Ẹ dọmọ, sir. Ẹ dọmọ, sir. Okay, sir. By tomorrow morning, sir, ya wẹ ne a supply the goods wẹ, sir. Akhuẹ, ya supply wẹ. Dọmọ, sir. Okay, epa, ọghọ ni vbọ, ya wẹ ne a make arrangement vbene ni a rre ya su obọ. Ẹhẹn, a wa rre wẹ, sir. Problem rre evba, sir. Dọmọ, sir. Bye bye, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Sorry. Sir, I file already the contract over there, na. I get you, ọma. But, sorry. Ẹwẹ ma wu. Ye iwẹ ye rhọkpa. Afianma, afianma. Afianma, afianma. As you are not okay. Yes, sir. Ẹ ma egbe ọtọ ni a do wu. Ne uwẹ ne uwa rrie owa, ne u ya ọkherhe uwa. Sir, iwinna wa bu otọ vbe ẹghẹ na. The last job ne ọ rhirhi ni ka ta ba. I ma he temp ẹre ne Sarah ba lẹ, imẹ na viọ aro office manager, sir. Sorry. Sir. Ma miẹn iwinna, iwinna, ọmwa na gbọn wu, iwinna wu. Mẹ ọkpa mẹ tie ruẹ nia, ne uwẹ gha rrie owa, wẹ ne iran viọ ukhunmwu nuẹn, ne uwẹ gha rrie evbare, u kere ukhunmwu, wa miẹn wẹ fo nẹ, u do ru zẹ iwinna. Ọmwa ne ọ gha 3, 4, 5 days, ọ gbe, ọ ke fo vbe owa. A te do suẹn iwinna. Ma, ẹ do mwa mu, mẹ ọkpa mẹ tie ruẹ. Ọ i fo nẹ wa dee. Thank you very much, sir. Ẹhẹn. Bye, sir. Ẹdẹ. Bye, sir. Gba vbe gbuẹ o. Yes, sir. wẹ. U ma rẹn ye wẹ. Ọtẹn mwẹ vbo? Ẹ rre owa rrie iwinna. La ye mwẹ ghẹ aga ne u ya tota. Wẹ tama mwẹ ne I tota. Vbe irhu owa vbe iye mwẹ? Imẹ ghi ra ota. Ha? La wo ye ghẹ gu ghẹ gie ẹsọn nọ. De emwi ne I khian rhie rre? Ẹmwẹ ọkiurhovba. Igbe ẹmwẹ ọkiurhovba. I, lare, mẹ tama uwẹ wẹ ọmwa gbe mẹ dia. U zẹdẹ mu ni vbe yeye, uyinmwẹ ọkpa ma wẹ fa ma gba mu yeye. U gha ye ne u zẹ ye obọ zẹ ye owa, u gha ye ẹre, u gha ye ẹre vbe wẹ ọkpa nọ kẹ vbe owa. Ẹ gu vbe tama ruẹn, I ma rre nuẹn, u miẹn wan, ruẹ wan, u ruẹ wan. Ọ i ma kpẹsẹ ne ọ ma ma wẹ, a ladian vbe owa na rre. Ah! Gheroza, ne odẹ, wa miẹn okhuo ọkpa ni miẹn ne odẹ. Hey! Aro ne ọ miẹn ọẹn, ẹ wa yi. Mẹ i zẹ guan, guan, guan. A sẹ fo unu mẹ. Vbene iye ya biẹ mwẹ hẹ o. Vbene iye ya mu ye ẹko hẹ, wẹ wẹ ikpia mẹ gbe vbe ẹko iye mwẹ, a ke miẹn wa biẹ mwẹ. Ne ọ si na tie mwẹ Austin. Wẹ ne ọ ye school wa tie Austin dictionary. School ni yo, ẹ na ya ma mwẹ emwi na tie Austin vbe ebo, ọ tie Austin vbe Ẹdo, a ikpia vbe ebo, a ma mwẹ. Ayo a, ọ na tie ikpia. Imẹ te ya fẹ vbe ne odẹ, a ke do miẹn wẹ ọ kue yọ mwẹ. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ẹ vbe ne ọ ma ya wan, ẹ ọ ya mwẹ wan. Ẹmwẹ okhuo na, te imẹ wa rẹn siki na rẹn sẹ. Iwinwin izi vbene a ya mu okhuo ẹre, obọ mwẹ ọ ye. Wẹ tama wẹ. Three commandment na mwẹ, ọ gu mwẹ vbe owa. Emwa rre do gba agreement ovbi mwẹ. Wẹ tama wẹ, ọ ke ne u do gba agreement obọ mwẹ. Igho ne u gha gba agreement ni, ghẹ gie vbe wẹ o, ẹ gie da wẹ. A dee, u ke lu ọvbokhan lu ukpogieva, ọ ke sẹ ukpogia, wẹ zọ ẹbulu kele nẹ. Ọ wẹ sẹ, wẹ wẹ nian, school ọvbokhuo, ẹ wẹ wa yo. U wẹ mwẹ master degree vbe ẹmwẹ okhuo vbe school wẹ ya yo ni. Master nọ na, u wẹ mwẹ master degree, u wa mwẹ master degree vbọ. Ẹ ya gualọ iwinna, ne u ya gualọ iwinna, kpa ne u ya winna. Chairman of woman. Brother Bowa. Ee, vbe ẹ ye ra. A kọ mẹ big boy, ne le ya khian. Ẹ ya wẹ winna, ẹ ya gualọ iwinna o. Austin, igẹ nọ gberra. Ọ do tuẹ ma uwa ma na ye. Uwa, u zuọ. Ẹrhu ẹ ma gba. Ne ẹdẹ ẹrhu ẹ gba, ma ye uwa nọ ta nọ. Ọ na ovbi landlady ọghe ima. Sharon. Ovbi ọkha kere. Ọ ni wẹ vbe ghẹ ẹkun. Hey! So, egbe fried rice na wa rre owa mwa na. Ẹmwẹ ne a ya rhie mama put ne ogbẹsẹ vbe a project vbe ore. Ghe, ẹ gie landlady ima, ẹ gie miẹn obọ vbe egbe ẹre, ọ na wa miẹn obọ vbe egbe ẹre gbab. Ọni mẹ park nẹ owa na. Ọ jẹ ne wa khu ẹzẹ. My brother, deghẹ wa nọ, wa park owa na. Rhunmwuda, e fried rice na vbene ọ winna yi mẹ igho eban. Ọna wa winna yi ọmwa igho kẹkan vberriọ. A wa rhie ọtẹn ke owa fun ma. Ozuọ, isan ọ wia ye ẹwe. Isan ọ wia ye ẹwe. Ovbi ọkha kere na. Wẹ sia, u wia, u wia, u wia. Ozuọ, ẹgbọ khin. Wa e. Ovbi ọkha kere ni, a winna yi ẹwe. Eya. Isan winna yi ẹwe. Ọ ye. U ghi nọ, okpadu sẹ ni wẹ yan. Ah, u wa zuọ. Ẹ wẹ ya gbọda. Ọ wa sẹ mu khu nẹ, wo guan, wo guan. Ọ ma wa miẹn ne ọ gu wo guan, egbe kan wẹ. De egbe kan wẹ, kan wẹ yi wọ na. Shege. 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 Ọ ye. Ne u ma miẹn iwinna, u fi toilet. I wẹ ya fi toilet lele okhian. Sọka wẹ ya fẹ. Hẹn. Ovbi iye mwẹ o. Ere kpọ ni wẹ rre sia? Baba okhian, ne uwẹ ẹ ghi rre sia. Ha! Orhunmwu yẹn wẹ ye khian. Vbene u rre ni, u la owa, u ban egbe, u sa amẹ, u ya khuẹ. Ovbi iran ho lele ye bed. U wa rre emwa. Ne ọvbokhan. Na mwẹ ẹbo khian. Ee, ọ wẹ okpẹ ne rre sin. Ẹmwata nọ, okpẹ nọ rre sin. Vbene I khama ẹsẹse ne ọ la owa ne ọ do khuẹ ne ọ rri evbare, ọ ma zẹ yọ mwẹ. Ẹn! La owa ni ya gbe. Wẹ ọ tama mwẹ nian wo. A ma koko ẹre yeye. Deghẹ ọ ya yin, ọ ma gba ye ma họn sẹ, u ye otọ. Ma, sokpan wẹ te vbe orhunmwu yẹn vbe ye mwẹ. Hẹn? Ẹyin emwi na wa kuẹ. Irẹn gu wa deba ẹre. Ne I ke la owa na kẹghẹ nia, u kpa kẹkan. Ẹ ye ya ọkan ẹvbo, ọkan ẹvbo, owa na, u kpa. Ọghe emọ ne ọ rrọọ ni, iran rrie school, iran rrie boarding house vbe school. Ọ gha gba uki eha, ghẹ iran vbe finish school nẹ, iran vbe a do rẹn do gbe holiday vbe owa. Ọ gha kẹ wẹ ya rre nia, u do dekun, u dekun iran vbe owa, ẹghẹ ne iran rrie school wẹ ya rre ni. Ọ ma de ru ne uwẹ miẹn iran nian, ne imẹ mu iran rre ke iran rrie boarding house, u ya ya okan iran. Ẹsẹdẹ gbagban, ẹ ọnii ọre mu mwẹ rre. Ẹ ọnii ọre mu mwẹ rre hiehie. Ọ ghi na. Ẹ, wẹ, ọ ma vbe wẹ agbada. Wẹ ma wa do nẹ. Ma wẹ ma wa do. Ọ ma, ide, wẹ ya sa mẹ ne ikhuo ni ban egbe, ya fi igbo rre ne ibo wẹ ya de na do guan. Ma, si egbe khẹ mwẹ ne wẹ i ru yan uye mwẹ. Ah! Ide, ya ghẹ mwẹ. Okhuo na wa sẹtin wa ye ẹbo buzo vbe iye mwa wa vbe nian. Ẹgbọn ghi ye emwi ne ọ ru yeye. Mẹ wẹ iran wa tama wẹ gha ru ye mwẹ ne ọ yin da mwẹ ghẹ, ọ wa kan viọ, ọ wa kan yọ aro. Ẹ, nọ, I na wẹ ota na ghi te lovbiẹ, I na wẹ I gha guẹ rẹn. Da emwi hia, ẹ a ye iza ota, kevbe wẹ I ma vbe ho ne eva ihọẹn. Ẹ gha nọ. Ọ ma kpẹ ne u ta ẹre ni. Do wẹ, a gha ye obọ yọ khin. Ẹ yọ na sẹ vbe ẹdẹ ọkpa. Ihọẹn nẹ. Ovbi iye mwẹ, edian ọ ye a? Gualọ lele ya vbe odọ sin, mẹ wurhu gha vbe odọ, I ma ghẹ edian ọ ye. Ẹ, wẹ ru wẹ wa ye a? Ẹwẹn na, ẹwẹn na ni wa mwẹ na, wa wu wẹ na. Ha? Ẹ, u ju owa mwẹ. De u dobọ do wa wẹ a ma kuro. Ọ vbe kẹkẹ wẹ sobọ, wẹ u sobọ, a mẹ na wẹ ọmwa dee. U wa dee, u wa la wa vbe rhie ọkpuka. Vbene uwẹ dee ban nian, u do vba ma ọmwa mwẹ ma ovbi ọdọ avbe. Wa khẹ wẹ. U lẹ wẹ a lẹ wẹ sorry. Ọ gbe otiti mwẹ. Wẹ. De emwi ne ọ gbe otiti vbe emwa na na? De emwi ne ọ ma miẹn vbe agbọn, de ne imẹ ma miẹn? A? Wẹ ya guan nẹ. Ẹ, ra lele mẹ bọ unu ighe te igho ye, ọmọ emwi ne I khian, ọmọ emwi ne ima vbe wẹ a gba sẹ. Ighe te a ya gu ẹguan. Vbe a rrie? Ye de ẹmwẹ rọ kpataki ne unu miẹn, ne unu miẹn ba wa sọn na. Ẹ, ye gha sọn na ye. Gi ma mu ẹka khuẹ. Rhunmwuda wẹ, ma vbe okhan mwẹ, ma vbe iyo kpataki ne ma wa zẹ baba baba nẹ. Wa sọn na nia, ma wẹ gba wa guan ẹmwẹ kpataki nia. Ọ wẹ mẹ miẹn obọ yeye. Ọ zẹ uwẹ na. Wẹ. Ọna. Emwi na zẹ uwẹ na. Kakose. Iwu iro ni gu ẹbọ. Iwẹ hẹ, I wa khuẹ, ẹ i gha sọn na. Ọ wa ma. Kpa. Vbene u na gu lele mwẹ kpa ni, mẹ a gu uwa rre. Mẹ a ota. Vbene a mu mwẹ nẹ, emwi wẹ u na. Ẹ, wẹ ya gu wẹ mu mẹ ya dia. Erha uwẹ ye a? Ha? Wẹ vbe wan? Uwa lẹ, uwa de, uwa lẹ, wẹ sobọ ke da wa. Wa do a te ẹmwẹ ne ma ba ma mwẹ. Ha? U rre na, ye ti wa mudia ne uwa ya, ya do wo kha mwẹ. I gualọ o. I gualọ. U rre mwẹ, owe mẹ ni, wẹ aro yo. I gualọ ye. Ọ vbe ye mwẹ la wo la. A te, na de mẹ, I ke de wẹ emwi ne egbe gua. Gua kẹrẹ ghe mẹ yan sẹ. Emwi ne I ho ni tama ruẹn ọre wẹ, akhuẹ khian kpa. Akhuẹ kpa? Ẹ wẹ rre ba do gu mẹ guan. Ya ye owa vbe akhuẹ. Ọ ma yọ nẹ, rhe ghẹ mẹ. Iwu yọ nẹ, ọ vbe ma ye rọ. I gha ye yọ vbe, I gha dọlegbe bu wẹ a dee. Udọn. Ha, ha. Ere vbe miẹn ovbi iye nukua. Ne ọ yan nẹ, ọtuẹn na, ugboloko na sẹ ya wa ru, ẹ ọ ghi khin ne ima re ruẹ na, u wa rere gualọ vbene u a ru ẹre, ẹ ne uwẹ gbe ye ogbere na. Egbe wa wọ mwẹ. Ha? Vbe sẹ yọ ẹre, ya wẹ ne ya gu ẹguan, mẹ te a gbe wa khuẹ. Ẹ o, la wo, ẹ ye obọ kan mwẹ, I sẹtin, I sẹtin, u ma hẹn ne ọ ta ban, ọ wẹ irẹn werriegbe dee, ọ gha werriegbe a dee ẹre ọ na do vba mwẹ vbe adesẹ ugbo wẹ, ọ gha rhie oghian do su mwẹ uhunmwu otọ. Ẹ i mẹ o, ẹ i mẹ, ẹ i mẹ. Ọmọ, ẹ i na kue kue, ẹ i kue kue. Ma tu ka vbe rrie. Ọmọ na bu ẹre ude, ne ọ rhie ehọ ba ima. Okiekie nọ, ne ọ ya rẹn emwi ne ọ ya kọn. Ẹsike mẹ na, wa bẹghe vbene uwẹ rre odọ ni mẹ, ẹ ma vberriọ, iye egbe kan mwẹ. Ẹ? Ghe, ọni emwi ne ọ rre ruẹ ekhọe ne I te wa ruẹn. Wọn. Ọni emwi ne ọ ru ni. Yọẹ. Lare na. Yọẹ. Jesus! Osas, vbene a ya khuẹn mi? Vbene a ya khuẹn mi? Austin, wẹ na khuọta ne uwẹ ne uwẹ ma bẹghe ima eva, wẹ ma ima eva o. Di mẹ ma o. Di mẹ ma o. U mu ovbi na die ogma, u mu a die uwu mẹ. Ha? Austin, ghẹ i disturb mwẹ. Ọ kene uwẹ wẹ fried rice mẹ le otọ na. U si ẹmwẹ ni rriọ nẹ, ne kina la mwẹ egbe. E fried rice ni, ọ gha de gbe uẹ ho. How? Do le, u wa le fried rice owa. Wẹ mu a die uwu mẹ do a rriọ a? Wẹ vbe dẹ ni. Austin, wẹ na gbẹn mwẹ na, wẹ mu fried rice a do de mẹ ogbe si do a re. Ovbi ela le de owa nọ a? Ovbi iyuẹ nọ? Ne ẹ i ru owa. Ha? U gha wa mu ẹmwẹ na mu ẹre ọtiko. Osagie ne u miẹn na. Esakan ẹta, ẹ u miẹn na. Wẹ ya ma wẹ na. Osagie, esakan ẹta nọ. Austin, ọni sẹ. Ọni sẹ, ah, u must wa guẹ na, ne graduate. Eh? Ẹmwẹ ne uwẹ ta na mu mu ata. Mudia. Irẹn wẹ erhunmwu wẹ na na. I rhie ẹghẹ nuẹn. I rhie fried rice nuẹn, u gha wa ma de. Wa ho ladian. Sir, e contract ne ọ rre na, ọ ghe weather contract. Ọ na supply iran motos. So, ya ru na egbe rhunmwuda wẹ, ọ wa dey very attractive. Ọ wa ma. Manager, wẹ sure na vbe gba ẹre nian. Rhunmwuda ne a ka wẹ dẹrẹ na ya fẹfẹ, igho ma yo rre ọkpa ma rre. Ọ sẹ ne uwa na mu mẹ. Epa mẹ ghẹ nẹ. Mẹ ghe vbe ya nẹ, so, emwi a ladian vbọ. Very, very good. Wẹ sure? Wẹ go that motor, say, I am wa, they are good. Ẹhẹn. Ẹ vbe fe nian. Ẹ wẹ, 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 fe. Ẹ wa ma. They are good, that one. Very, very good. Dọmọ, sir. Wọ́n ní ìjọba wa. Ẹ sọ ẹ. Uyo. Yes, sir. Ẹhẹn, wẹ vbe khian rre sẹ. Rhunmwuda manager gu mwẹ guan na. Ọ wẹ, there's another contract where you go do motor with my supply here, motor. So, wẹ na wẹ mẹ vbe ọ khian ya ye ẹvbo ne na ka ru, a ma miẹn ege, ọ ma miẹn ọkpa vbe uwẹ. Vbọ vbe ye ẹvbo ne uwẹ? I ma si ẹre na nia. Sir, vbe ọ ghi vbe odaro moto si nẹ, imẹ a wẹ na wẹ. Ẹhẹn. Da, a i khian wẹ na ka ru, a ma miẹn ẹghọ, a wa ghi ru. Ọ ma, u vbe ta sẹ tẹre. Ọ na sẹ na wẹ, ọmwa a mwẹ ni, a sẹ vbe yo. Rhunmwuda wẹ ọrhuẹn ọkpa, zero vbiẹ, ọ i gu ivbiẹ vbiẹ. Ọ ma vbene uwẹ vbe ta ni. Manager, a i da mwẹ ghe. I try. Yeah, people already know you sign it. Ẹ sọ, sir. Mudia gu sign, gu tabi bi na. Enu gha wu de, wọ́n na kún inú àtòsí. Austin, mẹ ma understand wẹ, ebe ma wẹ suẹn na mia. Evba ne imẹ wẹ, wẹ a sẹtin do vbe odẹ mẹ. Mẹ vbe mu ajo do wẹ do e. Ebe ma ma ye suẹn. Te na wẹ iba yi wọ nana. Ghe, wa khian rhie egbe evba vberriọ, wa rrie owa wẹ. Wa rrie owa wẹ, ẹ ogu imẹ, u khian do a rrie ọe. Ẹ ghi ye họn, iye gha họn. Wa ghe wẹ vbe ghan. Iye vbe ghan, ọ ma sẹ half inch. Ọni sẹ u ta lọ gbe ghẹ. Emwi ne ọ sunu na, ọ rre ẹko nene gẹ. Ọ vbe rre ẹko wẹ, ọ vbe rre ẹko imẹ. Ẹ ma eha kpa rẹn. Dọ vbene ọ yan tama iye. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ekhọe mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Ẹ de ziẹn mwẹ, ẹ wẹ vberriọ wẹ ekhọe mwẹ ziẹn mwẹ. Vbene wa te wa ye ni, I ma ho ne egbe emwi ni ẹdẹ sunu. Wa khian rhie egbe ne vberriọ, uwa rhie owa o. In fact, wẹ kue la owa mẹ ehe. Ẹ i de la owa mẹ at all. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ah, ẹbẹ kegha zin uwa ruẹ, iwẹ vbene u ya rre, ẹmwẹ na, ẹmwẹ ma tọ kekpa. Ne u ya tama mwẹ wẹ, ẹbẹ ke wi figa ẹre, ọ ma gba ẹre, mẹ i wa rre na, I na wa rriọ ẹe. Ọ da wẹ yi, do tama mwẹ wẹ ne I ghẹ la owa ruẹ. Ovbi ọkhan kherhe ni, ovbi ọkhan tikẹ ni. Wẹ tama ruẹn, ẹghẹ na park la owa iran, 500 naira, ẹ mẹ ya la owa iran. Ẹ na da ha two five na, vbe ugha na. Ọ re tuẹn vbe ẹghẹ ni, ẹ i gbe pant, ẹ i gbe drawers. Ọ gha nẹ otọ ẹghẹ ni, ya rinmwian gbe eshọvbe ya zẹ mu fua. Ẹhẹn, imẹ khian rinmwian wẹ. Ẹ ya egbe akuọmọ, ẹ ya egbe akuọmọ. A wu ẹ gha rre evba mẹ gha wẹ nodẹ. A, ọ gun na invite wẹ. Ẹ wa wẹ na rẹn wẹ, ye ti gba akuọmọ, ẹghẹ ọmọmọ. Ghẹ de dutu ni wa rre wa, ta lọ gbe. Ẹ wẹ mi ọ. U kele kie ọkhan ni vberriọ. U wa kie ọre. Ke, wa khian kie ọkhan ni vberriọ. U wa mu ẹn wa wẹ. Wa wẹ, dede ọ gia guọ wa, I do gu ẹghẹ ẹre. Wa rhie emwi ne ọ gbu ẹ. Ẹ gbe la wu mẹ o, ẹ la ọ. Wẹ ne I khama wẹ wẹ, ya ye travel wẹ na khuẹ, ya ya miẹn iye mwẹ. Sokpan, ẹ i ma te ta vbe ẹdẹrriọ ni. Mẹ te wẹ wa khian, wa fi money egbe a khian vbe a rrie vbe dene. Wẹ fi ọ ya vbe, fi ọ ya vbe a vbe biẹ wẹ. Wẹ do a ye vberriọ na. Ẹ i te ka ta. But mẹ wa change mind mẹ nẹ nian for now. Wẹ na khuẹ ru ni yo. Ọsọsọ uki eva ni mẹ i miẹn iye mẹ sẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbe ọkhan mwẹ, mẹ ya wo vbene uwa sẹ egbe. Eni mẹ te 2 weeks mẹ ọgban gba. Ẹ ya wa rhie holiday nẹ sẹ, uwa fian mwẹ obọ, u fian khian, emwi biẹ wẹ, emọ ni iran vbe bẹghe iran ro. Da wẹ, a bẹ egbe, a ye egbe o. Kọ iran, kọ wa mẹ wẹ iran rhie holiday nian, iran, emwi biẹ wẹ gha rre nian, iran bẹghe ibiẹka ni, iran rre school. But ọghe holiday ne uwẹ ta na nẹ, ọ ye sẹ 2 weeks. Iran ke rhie holiday mẹ, iran sẹtin zin egbe sẹ ẹghẹ ni. I ma ho ne ọ gberra khuẹ. Rhunmwuda ọ sẹ 2 months ne mẹ i bẹghe iye mẹ sẹ. Ọ ma vbe ta ni. I kue yọ. Ya ye ẹko a nene vberriọ. Wa yo unu ya, wa yo unu rhie mwẹ na, wa khian, rhie mwẹ obọ a khian. A wẹ wa miẹn so de 40 or 50,000 ne imẹ ya ghọghọ, ne imẹ ya dẹlẹ emwi ne ọ ni viọ gie a khian. Ọ ma kẹdẹ kpe wa khuẹ. Wẹ sẹ. Sharon. Koyọ. Oh, yes, sir. Ma tama wẹ a rre vbe na. Ọ ma khama vbe ghe artist khin. Iye, I like iwinna wẹ na gbe. You like it? Iye. Iye ogbe. Wa ya wa le waste time, just that. Ọ na miẹn wẹ talent nọ rre uwu egbe ọmwa nọ. Kai. You understand? Draw gbe. Ẹ o, lare, what's one mu iwinna na rrie eke ne iran na wẹ maybe all those competition. I bet you to win. Sharon. Igho wa guan kan most of the time. Wẹ wẹ mi mẹ tie vbe school gha nọ na. Imẹ gho na form of part time ne I ya wa rre vbene I ka ta ẹre ban. Eke na wẹ imẹ ye all those big big company ne a na winna, ẹ na. Iwinna uwẹ na, eh? Wa gele take iwinna na serious. Igho ne uwa ye iwinna na mu vbe Ẹdo na. Artwork. Sharon. Talọgbe. Ẹ, ọni sẹ vbe mẹ do turn on to question and answer session. Eh? Kia la wa ni kun, guala nọ ya su owa. All those painting, yeah, me na ni withdraw na. Ya ma tama rẹ, ni a. Na wa ma vbe na ya draw, like iwinna na. Ẹ wa mẹ, a ma talent nọ. Wa. Oya. Aye, ẹsọ ẹ. Vbe ne I wa yerre na. Emwi ne imẹ rhunmwuda a die office do miẹn wẹ. Mẹ i yerre. I na ma rrie owa ya khama wẹ, but wa guess emwi ne ọ rọnmwẹ rre. Wẹ wa rre mẹ a mu wẹ ban. U miẹn iwinna vbe? Ọni, I no sọ ni nọ. Oghogho mẹ ta na, money for ọni, tọ vbe. Tell na. E chief rhie ba wẹ igho. Ọni, ọ ma gu mwẹ ta. Te so ma gu mwẹ ta. Wẹ guy ni, Eri. The guy nọ ni hin. Eri ni gha tama wẹ ni. Eri ni? I na hama wẹ, wẹ ne I do miẹn vbe owa. Mẹ i wa sẹ evba. Ẹmwẹ marriage ọ wa ta, ọ wẹ iran wa rhie mwẹ. Hey, my sister, in 3 months' time, I'm getting married. Baby, give me five. Hey. Bọkpa. Baba wẹ sẹ. Hey. Grace, u yayi wẹ ẹ i tie Eri na khian ye unu dẹn ye ọmwa. Ọna i ye vberriọ, a wa wa, ọ khama mwẹ sẹ, ọ vbe khama mwẹ sẹrriọ wẹ, ne I vbe a de vbe akhuẹ, I do rhie 200,000 for his staff for the preparation. Oh, 200 naira abi? 200,000. Baby, 200,000. Yeah, for the preparation to start with. Up you. I'm gonna save it. Marriage now, what? So to tell you where is live and direct. Hey. We'll be there. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn dẹ. Ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn dẹ o, ba aro ghe mwẹ. Ẹse ne a ru ne eghian, ne ọ wẹ irẹn ọse, emwi dan o, ne ọ ya sa. Osa ne erha, ghe khọe, wa gia gha wẹ emwi ẹse rhunmwuda ruẹ ne ibo hiẹn dee. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ. Efe. Tracy. Ha, uwẹ na ye vberriọ ẹre. Da wa khian te kpa vbe school, wa call mwẹ khama mwẹ wẹ, "Daddy, ma dee o." Ma i call mwẹ. Daddy, ẹmwata nọ. Ẹ ma vbe na ya surprise wẹ vbe na. Ha. Tracy, oyọ. Daddy, I tama mummy wẹ ima rre vbe na. Iyẹfe. Ọ tama mwẹ iran rre. Ku wẹ ki wẹ, wa lu wa surprise mwẹ, wa mu emu bu. Ni ẹ wa be wa ibe kina wa ha. Daddy. Wa bu khian. Oyọ. E school wẹ, Tracy? Oh, yes, sir, Daddy. Ya you wa pass. Wẹ first to third, o ka, o na ladian. Yọ khian vbe a ye vbe season na. Oyọ. Ediọnmwa, mẹ trust you well first, you know, I mean, well. Daddy. Oyọ. Oh. You worry, worry, worry. Correct. Ẹhẹn. Ide. Wẹ i la owa nọ. Ẹhẹn. Ẹsọ ẹ. Okẹ wa kọ wẹ na. Oyọ. Ọghe na tie mwẹ. Oyọ. Aboya. Yes, sir. Emwi ne I tie ruẹ ba ọna ne wẹ, ifa na, wa sẹ office, u mu ne manager. Yes, sir. Then, document ne ọ ru wẹ ni, u taba ẹre. Wa taba ẹre, u mu ne werriegbe. Yes, sir. Ma? Yes, sir. Dọmọ, sir. And khama ẹre wẹ, I khian mẹ te rhie iwinna vbe ẹre na. Okay, sir. Ma. Okay, sir. Okay. Sir, I hope no problem. Ẹo, ẹo, wa ya ro at all. Just wẹ ma vbe, because ma khian wa relax uwa vbe na. Ma gba mẹ sa wa. Yes, sir. Uwa mẹ kede, emwa na mẹ khian la rrie office. Dọmọ, sir. Osigege, vbe ya ye ra. Ọ sunu, wẹ gu ẹre mẹ, ẹ wẹ mẹ gu guan na. Ẹ wẹ mẹ tie Osigege. Vbe ya ye ra. Osigege. Austin, uwẹ bibi odẹ. Wẹ ma yerre emwi wẹ tama odọ wẹ vbe ẹdẹrẹ. Wẹ ladian odọ wẹ rre. Wa ghi odọ mwẹ na. Ẹn? Osigege, ghẹ gu mwẹ tama okpia ye ẹmwẹ ne odẹ rre. Hẹn? Wẹ mu ẹzọ fua. Wẹ emwi ne ọ ka gberra yeye. Ghẹ gu mwẹ tama inu oha ne u yin wẹ. Wẹ mu ẹzọ fua. Mu wẹ, ma rẹn wẹ, obọ ma miẹn uhunmwu, ẹ i vbiẹ, ẹ i nọ. Ẹn? And ma deghẹ landlady mwa nian, ọ rẹn wẹ ma rẹn wẹ, five and six, ẹ ma wẹ kpa khin. Hẹn? Ọ do miẹn vberriọ wẹ, wa vbe ovbi ẹghẹ Sharon, wa do mwẹ ọmọ ne ọ gba do a ye. Ọ do a kha wẹ mẹ ne ọ sin, ọ wa mu ẹn nuẹn. Hẹn? Wẹ mẹ ghẹ ma vberriọ. And landlady mwa na, wẹ to ya mu uki eva, uki eha. Ẹ vbe nọ mwẹ. Ọ do hẹn hẹn na mu mwẹ. Hẹn? Mẹ to fua. Austin, ma uwẹ nọ koko gba koko tọ gba. Wẹ mẹ ye ni rre, u na ku mẹ odọ wẹ. Rhunmwuda gẹ ni nẹ, ovbi ọkha kere. Ẹn? Osigege, mu ẹzọ fua, ẹ ọ ni mẹ rre ba. Ẹn? Wẹ mu ẹzọ fua. Ao, imẹ te yin wẹ ba na. Imẹ te yin wẹ ba na. Ẹn? Gbọvbe ọmọ uzuọ, ọ lọ wẹ. Ẹ, ọghe ọdọ ni, uwẹ ira ghe ma na ma kẹ ne ọ yan wa. Ẹ, ta lọ. Ghe, ghe, ghe. Ghe no dro. Wẹ mi plan wa, wa dro, wa ko wera na, ẹ ya ko wera we yẹn. Austin, we na, wa tie mo mi ba. Osigege, u ta mwẹ gbe. Mu ẹzọ fua, my brother. Iyuẹ le vba kẹkpa. Wẹ. Wa le. Itai. Itai wẹ, u rinmwian vbene u rinmwian na. Ọmwa otọ. Wẹ vbe rinmwian ọkpa fo, ma vbe rinmwian fo, wa vbe la vbe. Iye mwẹ kẹkpa rre kẹkpa. A gie eva vbe izẹ, ọ le otọ nọ. I ka kherhe ne ọ wu. So, ọnii avbe evba ma gha zẹ kpẹma. Mẹ wa wẹ, ọ ghi vba ẹni, iyuẹ, ẹ mẹ network failure, ọ kẹ ya lọ kẹkpa. Ẹ, la ro do ade ba, ẹ, la ro do ade ba. Ẹ jọ. Do ade ba. Ẹ jọ, mo fẹ sẹ, mo lọ ya, jọ. Na wẹ na ru gẹn, gẹn, gẹn de na wa yan kun ya kọsẹ di. Wẹ vbe miẹn mu gu mu nẹ a? Ẹsọ. Ore ni yo. I na wa miẹn card ọkpa ni, e girl ọkpa ya wẹ marriage. Wa miẹn ovbi Mosi. Ẹ na wẹ ya wa vbe use egbe ọre. Ẹ na ni do ma wẹ vbe owa. Te uwa vbe like ẹre. Sẹ na, ẹ wa ghọghọ deba sẹ na wa Mosi. Ẹ Mosi, ẹ ya wẹ wedding. Okay. Marriage. Yeah. Say. Ẹsọ ẹvbo khin. Emwi ne uwa ya ru ẹvbo ihama wẹ wẹ ya wẹ wedding. Yes. Ẹ ti ma ghọghọ. Emwi ne ọ wa bali mẹ vbe orhiọn wa wẹ, uzọla gbalaka, ọ i wa ye na. I ma miẹn imian o. Ma miẹn ovbi, ma miẹn, I ma miẹn ovbi ẹvbo. Ọ sunu ma na miẹn ovbi. Wa yi o. Eh? I hope they break your heart. Grace. Huh? I like a chief. Ugba kẹghẹ ya miẹn emwi ne I na. Oh, ẹsẹ u funny gbe. Ah, u di te wa si mwẹ, mẹ o mwẹ osunu. U like a chief. The chief ni wẹ taba, e boss wẹ. E ma ye boss wẹ nọ. Boss wẹ ta na. Hey, ẹsẹ. Te mo vbe lao lao. Ọvbokhan ivbi ẹre ghi vbo? Wa tae, ọvbokhan ivbi ẹre, ẹsọe. I mwẹ connection, ma vbe ọvbokhan ivbi ẹre, ma mwẹ connection. Ma vbe chief ọ mwẹ connection. Ẹsọe, ya gba mẹ sẹ uwu owa. Ọ wẹ na ghi ọ gha bọ. Uwa gbe. Love boss. Ya wa love ẹ. Ẹ tu wẹ a wẹ marriage na. Mẹ a vbe wẹ marriage ta wa. Sir. I mean, we must say we are. You are so beautiful. Oh, sir, you want to check your file now? But sorry, egbe ne I mu na, wa khian rrie office ẹdẹ ọvbehe. Irẹn ne ọ ma try ẹdẹ o, egbe ne I mu na, egbe mu ya rrie office ma. Yes, sir. Wa, esi wẹ na khin. Epa. Ah. Chief, chief. Epa. Ẹdẹ oghọghọ ne ọ mẹ vbe na. No wonder. Sokpan ẹdẹ ọvbehe, egbe ne I mu na ye mu ẹre ẹdẹ ọvbehe o. Yes, sir. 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 Go ahead. Epa. Chief, chief. Epa. Epa. Chief, chief. Epa. Jam, jam. One second. Hello? Babana. Babana. So urgent, Babana. Okay, I will be there. Sorry. Sir. Ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ dọvbe, a mu ẹkhẹ dọvbe. Sir, ẹ kpẹ. Sorry. Sir? You meeting here? Yes, sir. Chief, chief. Sir? Sir. Agbọgbua. Ẹki ne u do na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti, ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. I ma miẹn sẹ o. Ukpa, ekọ ni na wa rre mẹ kevbe okede. Ọ na wa rhie amẹ plan ya fẹfẹfẹ ni wa plan. Ọ na wa rhie ya wa. Ẹ o, Ẹsọe. Uwẹ wẹ ne chief te wa do ghe ne u ghe vbe office. Ọna ne Grace ta nọ sọnnọ mwẹ. Uwa ọre na ẹgẹ ne ọ ma WhatsApp. Ọna ọghe WhatsApp. Awa, ẹ ọdẹrẹ a ta na. Ọ wẹ sọ, WhatsApp, WhatsApp nọ sọ. Sọ ọdẹrẹ a re. Grace, boy, iwi mẹ ghi wọn na o my chief vberriọ. Eh? I na viọ obọ, I na viọ ekuọ uwẹ ọ. Ukpa ọsẹ ne ọ rre akhara na te egbe mu. Ọ na gha guọn mwẹ egbe yo, guọn mwẹ egbe rre vbe ugbo tala wẹ. Mẹ te gbe fi reverse nẹ. Ẹ kọ ni na wa rre, na wa rhie emwi ya o. Ẹsọe, yerre okhan mwẹ sẹrriọ wẹ, ọ wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ẹn vbe ivbi egbe. I ka ta, I ma ghi ta. Mẹ ọ ka wẹ ọ wẹ ẹmwẹ ọvbokhan ẹn. Baba na nian, ọ ma ghi vbe wẹ emwi iran. E chief a ta na, ẹ bike rider. Ẹ o, ugbẹn ẹvbo ne imẹ ghi khian vbe gbe imẹ, ẹvbo ne I ghi khian. U nọ mwẹ vbene uwẹ a khian. Eh? Ọ ma. Since first network, first one, ọ ka fail. Try more. You are on your own. Grace o. Ẹ worry, I gha try again, ọ ma na vbe jo, I vbe gbe vbe try. I khian continue a try, ọ ke de yọ, mẹ, ẹse the planner, e chief, oko ma na mẹ gbe, ogodo. Ya wa try, my sister. Ẹsọe. Ẹsọe. Sir. Iran mu wẹ kia? No, sir. Emwi ọre wẹ dia. Vbe ọ worry wẹ? Ẹ? Wa miẹn vbe agbọn? I? Vbe ọ wẹ wẹ mu na? Ha? Okay, vbene I gba ma rẹn wẹ Ẹsọe wẹ egbe dress na, ne uwẹ de gbe a mu egbe dress na ya rhie isi iwinna na. Vbene I gba ma rẹn wẹ Ẹsọe. Sir, sir, I mwẹ problem. Mwẹ problem. Gu mwẹ guan. Sir, ma imẹ de tua ti kpaegbe. Imẹ na tama ruẹ. Ne imẹ kpaegbe wẹ a de wa gu mwẹ guan. Ẹvbo ẹvbo hia ta, wa ke wa ta yẹn. Sir. Ẹhẹn. Vbe ọ worry wẹ? I, wẹ ghi mẹ ẹre sẹ ọe. Ọ mẹ mu wẹ. U ni mẹ obọ rhie a je mu. Vbe ọ worry wẹ? Wẹ ghi mẹ ẹre. De egbe yi fi wẹ sẹ ọe. Wẹ boyfriend? No, sir. Wẹ boyfriend? Ẹrọ, te u vbe ne imẹ ku wẹ gualọ. E gate man mwẹ, ẹ mọ ku bu ẹnu ya friend ẹ. Ọ miẹn wẹ yi. Wẹ, ẹ mọ mi mẹ. Ẹki wẹ wẹ ya na mẹ owa. Ya nẹ wẹ. Ọgha mwẹ ma wẹ, ma wẹ, ẹ wẹ. Wẹ mẹ wa guẹ. Yes. E contract ni. Emwi ya na keke na mama, ima mwẹ ya nẹ. Well. Submit it. Submit it. That's okay. Ọna imiẹtẹn vbe ogidigbo, ọghe ẹdẹkẹ ne ọ de fi ẹdẹ uzọla, okpia rrie oko, okhuo rrie oko. E chief na wa sẹtin fa ẹmwẹ wa vberriọ nii. A vbe miẹn okada ma, a vbe miẹn bus driver, e banker vbe rre evba. Ọ ma vbe miẹn ọkpa recommend mẹ. Ọ na wẹ ne imẹ ya lele gate, mẹ nẹ sunu. I gha tama Grace ya. Ẹvbo, ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹo. Ẹo, ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹo. E Grace yọn na. E Grace gha họn na. Ọ gha gie mwẹ zẹ. Ogie ni khin vbe agbọn. Ya wa ẹko, ya wa ẹko sẹ ọna ya ye ẹko mwẹ. Ẹmwẹ ya ta, ọmwẹmwẹ na ta na ta. Ẹsọe, you don suffer. Asua ọghe chief ni, chief. Iran kpọlọ egbe kẹ mwẹ. Imẹ ma na get wẹ nẹ, evba kha ẹro. Mẹ ma na miẹn emwi ne imẹ gualọ ne emwi gu wẹ. Mẹ rẹn wẹ, ẹsọe forget, forget, ẹsọe mian, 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 mian. Abeg, abeg, abeg. Mudia nọ. Ẹ, mudia o. Ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ ba. Eyi mọ ma họn sẹ a, ọdọn ukpo na wa vbe ni khin. Unu ya fi mwẹ fi April Fool. Emwi na vbe ya gbọdẹ vbe ni khin. Iwẹ iran mwa wẹ te April Fool. Iran mwa o. I, Sharon. Ẹmwata ọ gele ta. Wan ma. Oh, congratulations, my dear. Congratulations. Koyo. Koyo. Imagine, mama baby. Ọ di ma wọlé nọkọ wa, ni nọ mọ wa. Koyo. Gẹi, ọ khẹke ne uwẹ a ghọghọ na. Unu emwa ne ni rre owa ọdọ ne ọ gualọ ọmọ ne ọ ma miẹn. I wa ghọghọ nuẹn o, my sister. Ghẹ rhunmwuda, emwa eso rrọọ, iran rọnmwẹ ọdọ nẹ for long. Ọmọ iran ma miẹn. Ọ wẹ na na iye vberriọ. Ọ wẹ emwi eva, ọ ma gbinna ye vbe agbọn na. Ọmọ dede ba igho. Ọghe ọmọ ne ọ rrọọ, Osanobua yọ ni wu wẹ nẹ, igho ne ọ rrọọ ọkpa khin vbe a, ọ khin vbe a gualọ. Congratulations, my dear. Koyo. Ai rai. Irae. Ii, bọna kpọta wẹ ne mẹ nẹ. Ọ wẹ irae. Wẹ. Wẹ irae ni ma okpia vbe. Sharon, ọni mẹ. Ẹyin mẹ wa o. Sagi. Wẹ ghe kobe ne u ya rẹn nẹ, u ma miẹn mwẹ okpia vbe dẹ. Levba sẹ, emwi okpia vbe ni lele khian. Wẹ ọkpa na nọ. Lahọ. Wẹ irae. Ọ ebe eva gu nọ. Ebe eva gu nọ. Ẹn wẹ ta mẹ na. Ẹ, vbene a bẹghe eke. Osagie, lahọ, wẹ nana lahọ, wẹ ovbi ọkhan hin lahọ, lahọ, wẹ vbe nana ye wẹ mu mwẹ lahọ, lahọ. Osagie, ọmọ na, ima wa vbe ni hian mu bu, ọ wẹ nọ lahọ, lahọ, ye wẹ mu mwẹ lahọ, Osagie, lahọ. Sharon, lahọ, rhie ẹghẹ mẹ, a rrie owa. Osagie, imẹ kini rhie, imẹ kini mu ẹko na rhie, Osagie, lahọ, ye wẹ mu mwẹ vbe Ẹdo na lahọ. Iwe nu a rrie owa. Imẹ kini rhie o. Ukpa. Ukpa o. Umẹ ke rhie. Imẹ kini rhie o, vbe rhie, imẹ kini rhie. Mẹ kpọ nu la wa. Wa gbe o. Tuẹn tuẹn na. Ifidegbe wọn lọ wa ma, i vbe do mu wẹ ba ẹre. A de papa sọ mọmọ, i vbe a dọghe iye ba ẹre. Wa gbe na mọmọ ne iran biẹ na nẹ, ne lu napkin. Gu egbe mi owa na. Ibiẹka ne tuẹn tuẹn na mwẹ mwẹ kan. Vbe ke nọ lọ, unu gba ẹvbo. Ẹhẹn, u miẹn emwi ne ima te ye ya nọ ruẹn re. Okhuo ọtẹn, owa ne okhuo ni ne ọ lele uẹ rre, ovbi ọmọ ruẹn ni, vbọsẹ ne ọ ma na ghi lele uẹ rre? Oh, baba, a wa re wa mwẹ emwi kpataki ne ọ wa ru vbe owa vbe na. Ọnii ọ siẹ ne ọ ma na lele mwẹ rre. Ẹ kha be. Baba, ọ wẹ ne I bu uwẹ a dee, ọ wẹ u gha rhie emwi na ne imẹ. Mẹ wẹ ye otọ nẹ, emwi kherhe na wẹ ne I rhie ba ẹre nuẹn, mẹ miẹn, u gha sẹ owa, ọ rre ẹghẹ ota, u gha khu uvie ọre ya mẹ ya khuẹ. Erhunmwu ke erhunmwu ne ọ rhirhi gha rrọọ unu, u na yọ. Ma rẹn, ọnọna vbọ, ghẹghẹ ọre ighẹ ọ kherhe o. Ẹyin do kan mwa, uza ẹre ọ zẹ. Eo, wẹ sẹ baba. Wa lu ẹre, u gha rẹn vbene ẹbo sẹ. Wẹ gha vbe rre do ukpọn imẹ vbe ọ sẹ nuẹn nẹ. I gha rre baba. Wa, miẹn. Wẹ sẹ baba. Wa mu egbe nẹ, wa khuẹ nẹ, u mu egbe nẹ, u rhie kherhe vbe ọ rhie tatabọ. Wa ruẹ, u ya wa o. U gha na erhunmwu yọ wẹẹ, ọfọ lekhuẹ zuzu. Emwi kemwi ne u rhirhi tama ẹn ne ọ ya lekhuẹ wẹ, kevbe wẹ emwi ne u khama ẹn ọ khian ya ru emwi. Baba, wẹ sẹ. Rhunmwuda vbe wẹ, odin gha bẹghe akhara, ọ mumu giẹ. Eo. Wẹ sẹ baba. Ghẹ mianmian o. I wẹ de u na lu ẹre ọ na ghi sẹ nuẹn nẹ. Emwi kemwi ne u rhirhi khọn ruẹn, u ya kpọnmwẹ. Iran baba. Emwa ya do ya kpọnmwẹ vberriọ. Ah, baba, I gha vbe do kpọnmwẹ. Baba, ne I zẹgiẹ, ne ọ mẹ na zẹgiẹ sẹ. Ẹ ma. Kọ baba. Wa sẹ owa na miẹn wẹ do. Iran baba. Wẹ ọ gha miẹn obọ, ne ọ do miẹn mwẹ emwi ne I ru ni, Ne I gu ẹre guan. Wẹ sẹ baba. Ma o. Wẹ sẹ baba. Wa ko. Ẹ o baba, wẹ sẹ o. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn ẹwuwọ titi. Ọbọbọ mwẹ, ejivi mwẹ ni ye egbe kan o, ọ ye egbe bọbọ mwẹ o, e. Bọbọbọ, ọ ye egbe bọbọ mwẹ, bọbọbọ, bọbọbọ. Ejivi mwẹ ni ye egbe kan o, ọ ye egbe bọbọ mwẹ o, e. Bọbọ, ọ ye egbe bọbọ mwẹ. Bọbọbọ. What is the secret? I want to know. Faith Galanti. Mẹ wa mọ, what's the Faith Galanti. Wa ghọghọ ba, I want to know. Gu mwẹ wanniẹn. A gha re bọbọ na fo nẹ, a gha rrie ore, a ya paint ẹre red. E chief gbe owẹ fi reverse. Gu mwẹ ghọghọ. So, emwi ya fẹ ne ọ gha rrọọ vbe orhiọn, ne uwa ma kẹkẹ ne I ya dee, u ye mu ẹsẹ. Ah, ekhọe wẹ wẹ gbegbe. Ẹ te uwẹ wa fi owa ni ye eva na. Point of correction, my dear. I ma gha wẹ chief ye eva, imẹ take over. You know, baby, baby, make you check me na. Check me. Imẹ khian take in charge. Eh? Esther. Yes, my dear. Imẹ nọ wẹ. Vbene uwẹ wa zọ sẹ na, u do rọnmwẹ odẹ wa khuẹ, okhuo vbe do miẹn wẹ, wa fi yẹ. Let us assume wẹ esu okhuo ni wẹ ye. Eh? Ọ wẹ ne ukpo ni khian ẹre na. Grace o! Ọmọ na ọ si ọmọ. Na tọ. Wẹ sọ nẹ a ni mẹ. Mo guan. Ọ wẹ miẹn mẹ a. Ade Galanti, why you come, we are able to change area? Ne u vbe a ya ghọghọ, wa do a, unu do a, unu do a, fish vbe na ẹ na na ya. Gia ma yọn. Ah! So, eh? Iwe, keep it to yourself. Wẹ, ẹdẹ a rrie ẹdẹ. Wa ṣe wẹ. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ. Bọ, bọ, bọ. Ọ ye gbe bọ. Grace! Ne a do ya wanniẹn, wa vbe na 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 vbe evba ni. Ejivi mwẹ ni ye egbe kan o. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ o, e. Bọ, bọ, bọ. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ. Bọ, bọ, bọ. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn ẹwuwọ titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn ẹwuwọ titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn ẹwuwọ titi. Uwẹ na do la owa ya sunu. Wa gu nọ ọta ọ ye vberriọ. Te uwẹ ba be mẹ ra? Ọgọdẹ wẹ mẹ hia. Ene ọta. I e monitor wẹ, I vbe baba wẹ, emwi ne ọ ye imẹ nọ ta wẹ, u ma ka la owa vbe ogiasọn vbe nian na ẹdẹ, afianma ghi fi mẹ ne ẹdẹ na mu sin, na wẹ I ma rẹn de ọmwẹ emwi ne ọ ghi sunu. Emwi ne ọ ma sunu ye, I ra emwi a vbe sunu, ọ ma kan wẹ mẹ ọ wu. Ẹ wẹ ọ wu. Ẹghẹ ne ọ ya kan la owa. Ọmọ ne tọ mẹ wẹ khian. Te uwẹ ba be mẹ ra? Ẹ? U gele vbe winna yeye. Sẹtin ya khẹ mwẹ, sẹtin ya baba mwẹ. Ẹ kẹ ne I ya rre do agbọn ye otọ. Baba na ya kọkpa ya rre, gbẹn vbe ebe. Gbẹn ye ebe, u mwẹ winna vberriọ ma wẹ. Di ghi khama wẹ ne uwẹ i khian sọn, emwi dan ẹmwẹ ya ẹre wa, ẹmwẹ dan mẹ ya ẹre tama uwẹ. Ẹmwẹ dan mẹ wẹ, ẹmwẹ ti vberriọ da mọ ya wa. Ne ẹdẹ na ya mu sin afianma mẹ wa ye vbe owa na, I ma miẹn ovbe. Ẹmwẹ dan wẹ afianma na wa gbe ua. Ẹ, dọvbe I gha dee, I la wa sọn o, I la wa owiẹ o, ẹdẹ gbe a nọ vbe ọta ni, ẹdẹ ne ọ lẹ gbe dan ọta ni, nọ vbe ọta ni, wa miẹn nian ruẹ. Re Tracy. Wa lẹ mwẹ wẹ wa gbọn. Ọni mẹ. A de gha. Hey. Do ma miẹn wẹ rre gera vbe owa. Ena gha bọ, a miẹn otọ nena ya ban, a wa miẹn otọ eban vbene uwẹ ye na. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghọse na ma he miẹn ẹdẹ, ba aro ghe mwẹ,